Horas amanginang, pajupang hita musi di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pamorahok kita di pangaradio ta di jamita nang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita ima taringot tu jamita di partangyangan nagabe epistel di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 turpukta ima sian sada Timotius bindu onom ayat 10 sada saharo di ayat 10 onom. Surat ni Apostol Paulus tu si Timotius bindu onom surat na parjolo ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 onom. Dung takas sujah hami turpuk taon ima taringot tu hata parujungan tu si Timotius oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjulu di sada tiki di sada daerah na huhobasi hami sada huria makata-hatai dohot sahalak situa jala sinukun idia dua non partangyangat tamang di dok nasida dak pola dao amang hirasanoma 5 jabu i samping ni jabu ni parulo kan non isido jabu ini na jadi bah syukur-syukur roha ai isedo parulok oh gelar do yamang ai wasai bain si parulok ai najulu di daerah on tiki mamuka huta dope godang dope akka ulok nabelga jadi amangima manak kupi gabe di dokma ropani gelar-gelar panjowon na si parulok jala arang duse sada di daerah muse di pagaran gelarna si teken ala saya somal rupani molodong akan nama katai beres di dia masau teken inna rupani jala arong dum se goarni di sada huta muse pak beres tong masong ni nakin asal ahai dok timana beres mei hapenya diri pur rupani goarni anakna si beres mbena di joga be pak beres daong adana memang asal adong ahar rupani tong beres mei auto si dah jadi adong do gelar-gelar sesahalak, panjauan tu sesahalak, dak kubutu adong di daerah ta masing-masing berdasarkan pangalahona. Manang ahana diulahon. Adong ma latar belakang narupani dang muncul songoni gelar manang panjauani tu nasida. Tu si Timotius adong do panjauan na pinatolhas ni Apostol Paulus manang gelar na dipasahat ni Apostol Paulus tu imana ima di turpuk taon na ni guaranna di son alai anggoho halak ni debata panjauan ni Apostol Paulus na mandok si Timotius halak ni debata tentu berdasarkan pengamatan ni imana dui berdasarkan pernidaan ni ibana penilaian ni ibana di cara hidup ni si Timotius dohot perilaku parangena na mengadupi akahamaulon di huria Efesus tiki hot marsihohot ibana patuduhon songon sahalak halak ni debata. Jadi bukan begitu saja gelar itu diberikan Paulus. Tentu Paulus sudah melakukan kita sebutlah pengamatan yang dalam, pengenalan yang dalam terhadap Timotius, bahkan di istilah lain Timotius disebut sebagai anak rohani daripada Paulus. Jala mangihutusima atusata turpuk tahun rupani asa umurah hita mengetusi hata manang napoda manang idok ison hata parujungan ni si Paulus tu si Timotius dihapkam pandohanima bagian ni turpuk tahun ima pandohan nakinani alai anggoho halak ni debata. Jadi sebagai orang yang telah dipilih, sebagai orang yang
dimiliki halak ni debata. Ima halak na debata nama marna punasa. Ide benar saya didok molodu porsea hita manang molonung tahaposi do debata tapasahat ngolut tu ibana idok lo di buku detai ndada au guru diau Jesus do na punau. Jadi ima hadirion ni si Timotius Ropani di pengenalan ni Apostol Paulus, di panandayon ni Apostol Paulus tu ibana jala marhitei muse di pasahat podana di turpuk taon asa ido ibana mapurus masiani pariahi mahatigoran hadaulaton haporseaon holong niroha habengeton dohot lambok niroha mapurus masiani dia sian ayat-ayat sebelumna rupani ima parange namaralo hombartulomo ni rohani debata parange na somangargahon barita nauli aka parange yang menyesatkan jala aka na manugihon tuhaholomon dao sian barita nauli nong pinatolhas ni nasida ima parange haholomon parange ni aka na sumangargahon barita nauli rupani terlumubi di ayat 10 ay urat ni nasa hajahatol doroha na holongan di hepeng ido disakapi na deba umbahen na lilu sian haporsiaw ni gabe diaiton do godang na bernit tu dirina di bindu onom ayat 10 padao ma dirim siani songon halak ni debata mapurus ma siani. Jadi berjagahon diri berdisiplin menjagahon diri sian aka parange nashombar tulo muniroha ni debata alai adong mamuse dasar bertindak di podahon Apostol Paulus tu si Timotius songon nakin halak ni debata idok maison pareahi ma hatigoran hadaulaton haporseaon holong niroha habengeton dohot lambok niroha ciri orang-orang yang telah menjadi anak-anak Allah. Ala targoar dotong nang hitape akanong porsea songon na didok ni Apostol Paulus diturpuhon ima halak ni debata. Haburjuhon ma paraloan haporseaon naringgani takuk mahanguluan saling-lingna aitu siduhu di jauh jala di parhatopot holo panindangion nadenggan di jolo ni torop sitidagi. Jadi asa hot manang berdiri teguh tu sido disosohon Apostol Paulus si Timotius asa berdiri teguh ala ibana songon halak ni debata naikon gabe role model si tiruon yang berdiri di depan na manguluhon aka ruas ni huria na jongjong di jolo na pinatujolo ikon gabe tiruan ikon hot ibana manoktong hupatik maho di jolo ni debata na panguluhon saluhur dohot di jolo ni Kristus Jesus na makatidakon na denggan di jolo ni Pontius Latus. Artina seberapa besar pun bahaya di hadapan mata, di hadapan kita, jangan pernah beranjak dari kebenaran. Seberapapun bahaya yang mengancam, sebesar apapun kuasa di hadapan kita yang menggoyah iman kita, yang menggoyah kebenaran yang kita pahami, kebenaran sesungguhnya, jangan pernah melangkah ataupun bergeser selangkah atau sedikit pun dari kebenaran itu. Yesus Kristus nama katidakon hasitongan di juluni Pontius Pilatus tukpe di boto songon dia balgani si taonon naikon taonon na berani menghadapi, jangan goyah,
jala sada sitiopon di hita. Sada sitiopon ni si Timoteus. Asa marsihohot ibana toktong di hata ni debata, di tona ni debata, di patik ni debata, ima na mangoludo debata, na mangoludo Yesus Kristus, na badia do debata, na badia do Tuhata Yesus Kristus, na mangaramoti ibana, jala na mandungani ibana. Asa unang mabiar ibana manang na ahape siadopan na. Upikir hami omma tona marhite turpuhon tuhita saluhut na nabadia do debata namandongani hita nabadia do Tuhan Yesus Kristus dalam margogo situtu namanjauh hita gabe naposona nabadia do debata namanjauh hita gabe halak ni debata hita atong unang mabiar makatindakon hasitongan unang mabiar mangulahon akka hati goran unang sarombang dohot portibion. Jangan takut untuk tetap mengatakan kebenaran sekalipun banyak orang yang tidak menyukai kebenaran itu. Tusima hita ditogihon nang tusido si Timoteus ditogihon Apostol Paulus asa marsihohot songon halak ni debata. Hita pena di jodo tergordo hita akka anak ni debata halak ni debata anak hati ronong di jo taingot ma nabadia do ibana na margogo situtu do ibana margogo situtu do ibana mandongani jala margogo ho kita molo sai olo hita makatindakon hati goran molo dang mabiar hita memparyahi hati goran hadaulaton dohot holong niroha habengeton dohot lambok niroha taulahum mai ala debatana badia di bagasan Yesus Kristus do naman jauh hita tu ulauni.